Nyang lôn tuan muliakan, ban bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang ka berhadir u teumpat nyang mulia nyoe. Nyang lôn tuan hormati, Ayah, Abi, Abu, Walid, Walidi, dan para alumni sekalian yang telah hadir dalam raudhah ilmi nibak malam nyoe, dalam majlis ilmu nibak malam nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe mendapat ridha Allah. Semoga kehadiran geutanyoe ban bandum jeuet keu bukti nyang bahwa geutanyoe taakui sampai dengan detik ini, tanpa ilmu, maka hidup kita akan diwarnai dengan kegelapan. Kemudian, yang sangat ulôn tuan hormati, pimpinan balai pengajian yang mulia nyoe, dayah yang mulia nyoe, beserta keluarga, dan kepada mandum para pimpinan gampông, Teungku Keuchik, Teungku Imum, dan para tuha peuet, tuha lapan, dan tokoh-tokoh pemuda, istimewa kepada mandum masyarakat, wali murid, baik nyang inong ataupun nyang agam, mak dan ayah, kakak-kakak sekalian nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe. Lôn lakée meu'ah beurayeuk, kalau seandainya hana lôn sebutkan nama satu persatu, karena lôn akui dengan sejujur-jujurnya, lillahi ta'ala, nyang bahwa nyang hadir malam nyoe bak teumpat nyoe adalah bandum gurée-gurée ulôn tuan, baik nyang awai daripada alumni di Mudi dan juga gurée-gurée ulôn tuan nyang na di Darul Aman. Cuman sebelum tamulai, sebagaimana biasa geutanyoe na tabaca Fatihah tiga trok, paling kureueng yang pertama kepada Rasulullah, para sahabat, para ulama mujtahid, para ulama amilin, dan para syuhada'i wa shalihin, kepada gurée-gurée daripada gurée-gurée geutanyoe nyang leubeh awai neuwoe bak Allah, khususnya kepada ureuëng syik geutanyoe bersama, yaitu ayah, almarhum ayah di Darul Aman, dan meunan cit kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe, para arwah ayah dan bunda geutanyoe. Semoga Fatihah geutanyoe nyoe neupeutrok lé Allah, dan deungon tameudoa keu ureuëng nyan, ureuëng nyan pih tidak akan pernah lupa terhadap geutanyoe murid nyang mantong meujak-jak dalam dunia nyoe. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihim ajma'in wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin wa ila ruhi hujjatul Islam Abi Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila ruhi Syekh Abu Nukuh Abdul Aziz bin Saleh wa usulihi wa furu'ihi wa ila ruhi Syekh Ayah Ilyas wa usulihi wa furu'ihi wa ila arwahi masyayikhina wa masyayikhina wa syuyukhina aina ma kanu wa kana kainu fi mika ya rabbal alamin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa awsana wa wasaina bi du'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. Istimewa kepada adik-adik, para yatim piatu dan keluarganya, para yatim yang telah berhadir nibak malam nyoe. Insya Allah, duek geutanyoe malam nyoe nyang rencana adalah silaturahmi, saling melihat, saling berbagi, saling menanyai dengan masalah ukhuwah geutanyoe masing-masing nyang ka lheueh teubina seukian lama, dan di antara buet nyang mulia malam nyoe nyang neurencana lé panitia, yaitu para aneuk muda nyang na dalam gampông serta ureueng tuha dan masyarakat, yaitu memberikan sedikit ala kadar bungong jaroe kepada aneuk-aneuk tanyoe nyang yatim nyang na di sinoe. Lôn yakin, hana payah tatanyong, nyang tatanyong takot eunreuk jawaban kon lagèe biasa. Putra yakin hana trép jih beuet alumni biasa, beuet ngon ureueng malém-malém nyan hana trép. Paléng-paléng jak meuduek-duek siat ka seuleusai. Dan leubeh-leubeh nibak malam nyoe meuseu jak beuet trép. Nyoe hana aman dong duek nyoe. Nyoe sikon. Keuwé buet lôn peugah, keuneuk beungon lôn. Jadi, até neujak gurèe-gurèe keudeh, neupakat meuduek-duek meujép-jép kupi ngon alumni Darul Aman, bagah-bagah buang go. Nak meukeudupung meunoe that jai lah that. Ha, toh keuneuk jak lôn lam pung rimuang. Ha, jadi neupeugah lé ureueng nyoe, "Kubé buet biya, tameuduek-duek, tameujép-jép kupi." Ha, ngon alumni Darul Aman, lôn tanyong, "Soe-soe beuet lé?" "Kan beuet, pane na beuet?" "Taduek tajép kupi." Ha, tapeugah cerita, "Biu soe?" Tapeugah, "Tawoe, taéh lom." Ha, keuthép ngon geupeugah. Ha, keuthép ngon duek. Lôn eu ju. Hai meunoe ju kujak, saya mau nyang kaya ku. Balong kalon saya dari sideh nyoe putra, nyang kakon aku nyoe. Ha. Hai teman tu keunoe neupeugah meunoe acara, nak meudeh ada hanjeuet ku thok bajèe beugron ju. Ha? Ha. Lôn treun langsung masjid tanyoe, beuet meugrib ngon aneuk miet siat. Ha. Lôn peugah bak ureueng nyoe, tajaweueb peurintah dia. Pucuk alue, peue acara? Na acara jép kupi ngon alumni Darul Aman. Ha, jeuet cit keubah jak ju. Nyoe trok keunoe ka hana muphom cap ilôn. Taneuk baca kitab dan tateupeue baca kitab nyang na tok saboh, soe baca, soe simak, hom. Ha, cuman nyoe meunoe. Ha. Nyoe meu'ah beurayeuk that-that bak gurèe-gurèe mandum, leubeh-leubeh bak gurèe di Gumpang. Ha. Ha. Gurèe di Alue dan gurèe-gurèe ulôn tuan nyang laén, nyoe ka manyang teumpat, nyoe soe peuduek lé kursi nyoe, nyoe. Ha, nyang paih sideh yub jih tameuduek-duek. Ha, teuma hom ka keu lagèe nyoe, nyoe meu'ah beurayeuk that. Angkan kumaah lagèe. Ha, ben reupeu ya biya nyang ka ya ék ya teuh kursi geutanyoe. Ha, tho yub peuduek mai nyoe. Ha, jadi meunoe. Ha, nyoe meunyoe salah, yakin lôn insya Allah ka that jai ureueng peutupat. Ha, dan geutanyoe nyoe cit, ha, ureueng nyang ka neubri hikmah lé Allah, neubri karunia lé Allah, na neutitip sesuatu nyang paling berharga, walaupun seala kadar geutanyoe manusia nyang peugah, tetapi yang namanya ilmu adalah sesuatu yang tak pernah tertukarkan, walaupun sedikit. Tanyoe manusia nyang tapeugah, tapi sedikit nyan adalah permata nyang neubri lé Allah. Ha. Karena Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran terhadap persoalan ataupun hal nyang geutanyoe lakukan lagée malam nyoe. Nabi juga neupeugah, para alim ulama neupeugah, dan semuanya membicarakan, kecuali hanya orang-orang yang tak paham dengan urusan agama, yang tak ingin pulang menghadap Allah Azza wa Jalla, yang tak begitu percaya dengan datangnya kiamat, orang itulah yang menyepelekan hal yang semacam lagée nyoe. Tapi bagi ureuëng nyang geuyakin na maté, bagi ureuëng nyang geuyakin na bangkét, bagi ureuëng nyang geupet geubleuet deuh janji Allah dan wasiat Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak akan pernah berani mengatakan buet jak meuduek-duek dalam majelis ilmu, walaupun han jeuet teuh, han geujeuet kheun, buet nyan hana penting. Walaupun nyang jeuet keu ureuëng seumeubeuet adalah ureuëng nyang ban-ban jeuet keu dalam dunia nyoe, artinya ban geuturi dunia. Sering takalon gurée-gurée geutanyoe, óh watée na beuet-beuet majelis dalam gampông, nyang nan beuet majelis nyan beuet ramé-ramé. Hana geukalon lé gurée-gurée tuha nyan soe seumeubeuet, tapi hi gobnyan geujak bak majelis ilmu. Pakon meunan? Karena di antara laén, Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran bak surah At-Taubah. Neupeugah lé Allah nyang bahwa tidak ada, wa ma kanal mu'minuna, hana mandum ureuëng nyang ka beriman, nyang ka geumeuiman deungon Allah, neumeuiman deungon Rasulullah, neumeuiman deungon putra mantong nyang ka neupeurintah lé Allah, nyang ka neupeurintah lé Rasulullah, kon mandum ureuëng nyang beriman, liyunfiru, mereka hadir di medan peperangan. Hana mandum. Hana mandum ureuëng nyang ka beriman geuyue mat peudeueng, geuyue mat tombak untuk menegakkan agama Allah, untuk menegakkan kalimatul haq, yaitu la ilaha illallah. Seubahagian geuyue jak muprang, seubahagian nyang laén nyang hana mampu berperang ho geujak, hana bebas juga daripada tugas. Neupeugah lé Allah Ta'ala, "Falaula nafara," kenapa tidak ada di antara kalian yang tidak ikut dalam peperangan? Ureuëng nyang hana jak muprang, hamba-hamba Lôn nyang ka beriman nyang hana ikut dalam peperangan. Sabab untuk syarat jak muprang nyoe, bak jak muprang nyoe na syarat droe. Kon mandum ureuëng geuizinkan oleh Rasulullah, neuizinkan dalam perintah Allah untuk jak hadir dalam peperangan, hana mandum. Nyang hana ikut muprang, Allah Ta'ala neupeugah, nyang tinggai di gampông hana pre tugaih. Hamba Lôn nyang ka geujak muprang, geujak peudong agama Lôn, tugaih keu nyang tinggai di gampông, bék duek i rumoh. Ho sijak teubiet daripada qaryah, teubiet daripada gampông, jak meurunoe iéleumé agama, jak meurunoe iéleumé fardhu ain. Watée ka jeuet ka Lôn bri, jeuet ka Lôn bi rahmat keupada ureuëng-ureuëng nyang Lôn piléh untuk meureumpok rahmat. Fayarji'u, kembalilah kalian kepada kampung halamanmu. Waliyahzaru qaumahum, dan ajari keluargamu, ajari masyarakatmu tentang agamaku, la'allahum yahzarun. Semoga ureuëng-ureuëng nyang meureumpok iéleumé agama nyang ka lheueh geubri lé ureuëng nyang jak mita, memberi petunjuk, memberi pelajaran, memberi peringatan bagi ureuëng-ureuëng nyang tinggai di gampông. Karena kedua-dua nyoe adalah ureuëng peudong agama Allah. Ureuëng muprang, geuteubiet jak muprang geupeudong agama deungon seunjata. Lé ureuëng nyang jak beuet, lé ureuëng nyang seumeubeuet, nyang geupeubeuet ubé nyang peureulée keu ureuëng nyang jak beuet. Kedua-duanya juga ureuëng nyang peudong agama Allah. Makanya Nabi neupeugah, peue neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng nyang teubiet di rumoh lagée tanyoe teubiet malam nyoe toe ngon jiôh. Ho jak, jak beuet. Jak beuet nyan peue ilée, jak ikot bai'at. Beuet bahasa Aceh, bai'ah bahasa Arab. Meunyoe makna jih perjanjian ataupun memahami janji-janji nyang ka lheueh tameujanji deungon Allah, nyang seukian banyak janji geutanyoe nyang ka lheueh taucapkan seucara pribadi geutanyoe watée mantong na dalam alam rahim, sigohlom trok keunoe na janji tanyoe deungon Allah. Ka trok teukeunong donya, alhamdulillah. Tugas geutanyoe dalam dunia nyoe adalah mencari apa yang diperintahkan oleh Rabb, Rabbil Izzati. Ka tajak beuet. Ureuëng jak beuet nyan kiban hi, Nabi neupeugah, "Kana kal mujahidin." Ureuëng teubiet di rumoh nyan sama lagée ureuëng jak muprang. Hei, ureuëng nyang jak muprang-muprang biet-biet nyang geumé seunjata, nyang jak lawan kafé musyrikin. Geubeudôh ureuëng nyan geujak muprang, geujak geureutak kafé. Bék sampai kafé nyan diganggu agama Allah. Bék sampai kafé nyan dijak peugét seumena-mena di ateueh bumoe Allah. Lé ureuëng nyang tinggai i gampông, kafé ka diatrét, dan kafé nyan akan diriwang lom. Bak saboh masa akan diriwang balek, dan mereka terus berusaha untuk menghancurkan yang namanya Islam. Ngat bék dipeuhanco balek, tugaih ureuëng di gampông adalah jak beuet, artinya jak ikot baiat, perjanjian pribadi geutanyoe deungon Allah nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi jameun óh watée mantong na droe Rasulullah. Padum-padum gét, padum-padum gét Nabi bahkan geupeugah dalam Al-Quran neupeubai'ah para sahabat. Dalam hijrah-hijrah Nabi, dalam perjalanan droe Rasulullah, óh watée tabaca sejarah-sejarah, walaupun hana habéh leungkap sejarah nyan bak geutanyoe. Bai'ah, artinya Nabi neupeugah haba, neuikat perjanjian. Baik neuikat perjanjian antara kaum Muhajirin dan kaum Ansar, dan neuikat perjanjian lé Rasulullah deungon kaum nyang na jameun di nanggroe Habsyi, yaitu bak nanggroe Raja Habsyah dan daerah-daerah nyang laén. Peue teuma nyang neupeugah lé Nabi? Inti daripada nyang neuwasiet lé Nabi, nyang neupeubai'at para sahabat, nyang neupeubai'at ureuëng meuiman, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Tegakkan kebenaran, lawan yang namanya kebatilan semampu yang bisa geutanyoe lakukan. Nyan inti daripada perjuangan nyang na dalam Islam. Peue teuma ilée Islam nyoe? Islam adalah satu kepercayaan yang diajarinya di dalamnya adalah ada kebenaran. Yang dalam Islam itu terarahkan jalan menuju kepada syurganya Allah. Sedangkan amar ma'ruf nahi mungkar, meunyoe tajak di ateueh amar ma'ruf nahi mungkar, nyan keuh ureuëng nyang jak ateueh amar ma'ruf nahi mungkar, ureuëng nyan nyang jak di ateueh geunaréh Islam. Han tateupeue ata nyan meunyoe teukeudi tapeujiôh droe deungon tabeuet. geutanyoe, walaupun ka jeuet tu. Sabab nyang geukheun ureuëng jak beuet, ureuëng jak mita, jak peukong baiat droe. Hana cerita lom, gohlom na dalam pengakuan ureuëng-ureuëng awai. Gobnyan hana jak beuet lé kareuna ban geuwoe dayah. Teukeudi meunyo na ureuëng tapeugah hai beuet meulayeue jak beuet, hai peue jak beuet mai, keu surah awai hana pih peue mai tu. Peue jak beuet tapi-tapi. Nyan teungku mantong na keujahilan, lakée meu'ah. Meunyo teukeudi taneuk baca hadih teuntang ileumé, habéh-habéh. Taneuk baca ata nyang na dalam Al-Quran, pengertian teuntang pentingnya ilmu, habéh-habéh. Bukti jih, Jibril 23 thon leubeh geuék treun langét ngon bumoe, ho neujak Jibril? Ho neujak Jibril, peubuet Jibril geuék treun langét ngon bumoe seulama 23 thon? Geujak peutreun ileumé. Ileumé nyan iduek lam Islam. Meunyo tabaca bak surat, peue, dalam Al-Quran bak surat Yunus, nyang neupeurintah lé Allah, "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad, putra lôn peugah, ya Allah, nyang bahwa nyang lôn jok keupada manusia Muhammad na fadli, na rahmat. Meuhana salah lôn tacikalon bak ayat, bak surat Yunus, ayat 59. Bak ayat 59, intang nyan Allah Taala neukheun bak ujong, "Fayafrahu." Maka syukurilah, makna fayafrahu, bersyukurlah kepada Allah di ateueh fadli dan rahmat. Ulama tafsir geutafsirkan di sebahagian ulama, fadli nyan adalah ilmu, ilmu syariat. Rahmat geuboh nan deungon keulahiran Baginda Nabi Muhammad. Mensyukuri di ateueh lahé Nabi Muhammad adalah asal dasar daripada mensyukuri nikmat. Tapeuingat uroe lahé Nabi, tapeumeungerti, tapeugah seujarah, ubé ukoran jeuet tapeugah, sabab hana nyang han jeuet peugah. Meunyo jeuet keu masalah, hana peugah. Jadi peugah nyang untuk terarah umat teuntang nubuwah Nabi Muhammad itu adalah kewajiban untuk disampaikan oleh orang yang telah paham kepada ureuëng nyang gohlom mengerti. Terserah bagi mereka-mereka yang mengatakan hareuem, terlarang memperingati Maulid Nabi, nyang kubé buet ureuëng nyang tham hanjeuet Maulid adalah mereka yang bersekutu dengan iblis, yakni bersekutu dengan syaitan. Dengan alasan apapun terserah. Hana deungoe nyata nyan. Peuingat Maulid, ingat Maulid Nabi, peuingat seujarah Maulid Nabi, ingat uroe lahé Nabi adalah ingat uroe masa Allah menciptakan rahmat dan nikmat bagi manusia. Nyan nyang teukeudi tapeugah dan nyan pih dum le that ubah. Tawoe bak haba bunoe, ureuëng teubiet dari rumoh. Ho geujak, man kharaja, orang yang keluar, kata Rasulullah, yang keluar daripada kampung halaman, keluar daripada rumah, ila talibil ilmi, yak mita ileumé. Artinya, yak deungoe ileumé. Kal mujahidin fi sabilillah, ureuëng nyan sama lagée ureuëng muprang, Nabi neupeugah. Kiban hi sama lagée ureuëng muprang, wa iza mata, mata syahida, maté bak tajak beuet, maté syahid. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata, tariwang bak teumpat beuet. Ka jeuet teuh tawoe trok u gampông. Neupeugah lé Nabi, ajran azima wal ghanimah. Ureuëng nyang woe dari peperangan, ureuëng nyang yak woe daripada prang lawan kafé, woe inan meureumpok fahla nyang hana syahid, dan lheueh meureumpok fahla singoh uroe kiamat, donya dan akhirat, na meureumpok harta ghanimah. Ya, hai, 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 bèk mayang-mayang. Ha, meunyoe teukeudi, ha, ka han ék taduek lé kan? Ha, tajak meuinoe laén dari siat. Ha, jak keudéh u sampéng. Ha, ilikot tanyoe ya, ayah-ayah tanyoe ka geungieng tawak droe. Bèk mayang. Ha. Ureueng woe bak muprang geubri ghanimah. Putra ghanimah harta rampasan. Talo kafé keubah harta, haleue geucok lé ureueng Islam. Meunan cit lé ureueng nyang jak beuet. Bèk teukeujot-teukeujot idéh. Dubna meureumpok harta ghanimah ureueng muprang, dubna geupakèk modal dalam peperangan. Ureueng jak ngon tapak, meureumpok bahagian saboh. Ureueng jak ngon guda, meureumpok dua boh. Na geumè guda lhèe boh, geujok keu ureueng laén. Nyan i gobnyan. Harta nyang gobnyan pakèk untuk jak muprang akan geugandakan ghanimah. Nyan aturan nyang na dalam agama. Meunan cit lé ureueng nyang jak beuet, ajran azima. Singoh bak uroe kiamat, meureumpok pahala geubri lé Allah. Singoh uroe kiamat ajran azima. Kiban nyang geukheun azima, han tateumé peugah. Nyang geukheun azim nyan hana ungkapan, hana bahasa. Nyang ka teuntèe nikmat nyang raya sigohlom meureumpok deungon Allah, na kheueh geubri syeuruga lé Allah. I Nabi juga neukheun, kon pahala tok meuteumé. Ureueng woe bak beuet meureumpok ileumèe, meureumpok pahala, wal ghanimata, dan meureumpok ghanimah. Nyang keujeuet bèk hireuen di tanyoe. Bèk hireuen, bèk teukeujot teuk. Ureueng woe daripada pesantren, ureueng woe di dayah, nyan i gobnyan trok u gampông ku, lagèe idéh hidayah, lagèe abéh hidayah nyan trok u gampông, neubalah lé Allah. Dubna na modal geutanyoe nyang tapakèk keu agama Allah. Seulama tajak beuet. Watèe trok u gampông, geujok lé Allah Taala, meunurot nyan, hai ureueng woe muprang. Idéh bak ureueng muprang jih na ghanimah, ureueng woe jak beuet juga na ghanimah. Putra ghanimah, pemberian Allah Taala, bonus. Na nyang berupa rezeki, na nyang berupa kekayaan, na nyang berupa ketenangan, dan macam-macam. Ha, teuingat lôn jameun, até ban-ban lôn meukeuluwarga jak bak Abu i Kuta Krueng. Lôn peugah bak Abu, "Nyoe Abu, ban ka lheueh tameunikah, nyoe ka neupeugah lé Abu." Ma ho tajak lom, Abu? Hai tasong beuet jih lom lagèe biasa, tabeuet lagèe biasa. Man pajan tamita raseuki, Abu? Ndrek kai peugah tanyoe teungku ureueng preh seudeukah. Nyang hana tamita usaha, hana tapeugöt usaha meubacut. Hai lôn, lôn, meunurot pikeran droe lôn watèe nyan. Ha, lôn pike, hai taci mita, sabab ka tawoe u gampông. Ha, watèe lôn teumanyong watèe nyan bak Abu, teungoh maju-maju that kuah meuh i gumpang. Kira kupike ku na lôn lam ulu nyan. Meuabit lôn bit meuninggai teuh. Neupeugah lé Abu, "Hai ho dan jak teuma. Hai tamita raseuki yue. Nyang tanyoe kana tanggong jaweueb, kana peurumoh teuh." Geukheun lé Abu sira neukheun, "Hai, raseuki teungku lam kitab." Kiban Abu peugah, "Raseuki teungku, raseuki ureueng jak beuet lam kitab." Rhah kuak lom kitab. Nya. Hana muphom, puji Abu peugah buka. Peugah lé Abu. Tanyoe teungku raseuki lam kitab. Le kitab, le raseuki. Raya kitab, raya raseuki. Ubeuet kitab, ubeuet raseuki. Taböh kitab, gadôh raseuki. Nyan kheun Abu. Lôn timang-timang, lôn cép-cép, lôn punyueng-punyueng, nyoe meunan. Untuk sidroe lôn ka lôn punyueng. Di lôn tanyong bak ureueng laén, hai nyoe cit peugah. Nyang hana nyoe awak boh-boh kitab, nyang kon. Takalon treuk. Wal ghanimah. Nyang kaya bèk ya teuh. Woe dayah, u dayah jih lah. Tawoe seumeubeuet, seumeubeuet jih lah. Raseuki geubri lé Allah. Man pajan tamita raseuki, nyan seumeubeuet, nyan mita raseuki nyan. Hana jak saho seumeubeuet-seumeubeuet keudroe teuh. Min haitsu la yahtasib. Ka sabe-sabe tapeucah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyang neumurit paih bak deungoe. Tanyong lé ureueng nyang saboh beuet teuh. Boh ka nyan ka tatrép ka baca, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kiban hi lé tanyan, idroe pih hana muphom lom. Tanyoe nyang baca teungku ragu teuh. Meunyoe ragu teuh hana geujok lé Allah. Takalon watèe tanyoe dayah jameun. Beuet matan Takrib, nyan seudeukah keu teungku i balè. Meuribèe. Salah-salah balik lom. Balik. Nyai meuribèe ka le. Na geulakèe teungku? Hana. Geuseumeubeuet kitab Bajuri. Seudeukah nyan ék keudroe. Ka 10. Nyan balek gampông, tabalek-balek gampông nyan ka pèng itée, ka tacok pèng 10 ribèe, hai ubé mampu droe teuh. Tajok pèng keu teungku, tajok seudeukah keu teungku, 10 ribèe. Ék glah lom, beuet nyan na. Nyan seudeukah kan lé 10, ka 20. Beuet Mahli, nyan seudeukah ka 50. Ék keudroe jujur. Idroe kududoe kupunyueng nyoe lagèe Abu peugah, raya kitab, raya seudeukah. Hana tayue nyan, muphom keudroe. Itanyoe murit pih meunyoe teukeudi beuet Mahli tameuseudeukah meuribèe, nyan gli teuh. Han tajeuet. Hai até teuh. Man yateuh Mahli meuseu teukeudi Tuhfah dan lain sebagainya, nyan seudeukah meunurot nyan. Le kitab raya, le pèng. Nyan keuh jeuet bèk teupeusah droe teuh. Kiban cara teungku nyan, jak beuet sigoe pèng le geuh nyan. Kitab kiban. Nyoe kitab ilèe. Nyoe, nyang pu kitab geuh, nyang pu kitab teuma. Meunyoe keu ureueng tuha meunoe bèk tapeusabe kai ngon aré, nyang ureueng droe teuh. Meunyoe bit taboh kitab, artinya han tatem tindak lanjuti nyang neuyue lé Allah. Meunyoe teukeudi ka jeuet woe u gampông, trok u gampông seumeubeuet. Walaupun nyang tapeubeuet nyan aneuk keumuen teuh, insya Allah akan sangat mudah untuk mendapati sesuatu yang geutanyoe butuhkan dalam dunia nyoe. Nyan teungku adak barangkaho tajak, barangkapat tateumanyong, adak ragu-ragu alam teuh, karena geutanyoe iman teuh pih hana gèt timang kadang, persoalan deungon duniawi geutanyoe gohlom glah, até geutanyoe mantong meukumat-kumat, Allah Taala pih gohlom geubri rahmat nyang sebenarnya kepada geutanyoe, lagèe nyang ka geujok kepada aulia-aulia Allah, wajar geutanyoe bermasalah dengan kehidupan geutanyoe, masalah meunurot droe teuh. Na lom dalam hadis Nabi neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureueng-ureueng nyang neupiléh keu ureueng gèt lé Allah. Karena dalam dunia nyoe le that macam manusia. Le that macam model makhluk keu Allah Taala. Na nyang geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, na nyang geucalon lé Allah Taala nyang seubaliknya, yaitu keu asoe neuraka, nauzubillah min dzalik. Maka Nabi neupeugah, manusia-manusia nyang neucalon lé Allah Taala jeuet keu ureueng gèt, yufaqihu fiddin. Ureueng nyan geupeumuphom agama lé Allah. Artinya geuilham lé Allah, geupeumudah urusan lé Allah, geupeumudah cara lé Allah untuk trok bak teumpat nyang untuk terpahami agama. Kiban cara untuk memahami agama? Memahami agama ngon cara tajak beuet, artinya tajak meurunoe peue atra nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi deungon para sahabat jameun. Tarumpok ata nyan teungku lam beuet. Lam kitab geutuléh bacut-bacut, tabeuet, tabeuet, tabeuet. Watée ka tarumpok keudroe teuteungoh tabeuet, keunan tanyoe teungoh tabeuet jameun. Watée i gampông jameun kan, teugohlom tajak u dayah. Teumayang tanyoe meunurot i gampông. Meunurot gampông teuh. Sering tadeungoe-deungoe bak aneuk miet i dayah, teuka trok u dayah. Tanyong kiban ka hai kadang i dayah. Idroe kukudong, nyang hai kupike bak siat-at seumayang. Nyan nyang hai kupike droe. Kudong, nyoe bak seumayang saat. Kiban saat seumayang rot. Ai, tanyoe meuliatan ka iya tandong. Ma di gampông bagi ban, hai keu kupike meugrib tok. Man laén bagi, hai soe tem. Watée ka trok u dayah, tabeuet teukeudroe teubacut-bacut. Wajéb seumayang ka saboh watée, limong watée. Macam tateumayang lé geutanyoe teungoh tabeuet. Óh watée dudoe yakin keudroe lam até, nyoe geukheun baiat. Nyoe lé saboh masalah sajan teuh. Tapeunyoe lé lom. Nyoe keu nyoe tanyoe hana jiôh-jiôh ngon beuet. Di Nabi sikalon geupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? Jiôh ngon beuet lhée uroe lhée malam hana toe tanyoe ngon iéleumé agama, nyan akan timbul pemikiran-pemikiran yang dapat bertentangan dengan perintah Allah. Dan na neupeugah dalam kitab nyang laén, di Nabi ka lheueh neupeugah lagée nyan, salah sidroe daripada aulia Allah neupeugah dalam kitab Tanwirul Qulub. Duek dalam majlis ilmu 1 saat dapat memberi kafarat 70 saat duduk pada tempat bermain-main yang tidak berfaedah dalam dunia. Watée tapeupak saat, saboh saat geukheun sijeuem. Watée tapeupak deungon nyang Nabi peugah, meuteumé teungku. Peue meuteumé? Lhée uroe lhée malam, bacut kureueng 70 jeuem. Ka tajak beuet. Berarti nyoe tanyoe ka rhoh lam kawan ureuëng göt. Nyang jeuet keu peutanyaan lom, ék ka teuntée göt? Kiban ék teuntée göt? Hai meunoe, tanyoe hana tapeugah keu gob droe teuh. Ka lheueh tajak beuet, ka jeuet teubacut-bacut dan ka jeuet tapeurunoe ureuëng laén. Na jaminan teungku göt ngon tajak beuet? Hana. Karena nyan hana geujamin lé Allah. Cuman tajak beuet nyoe karena peurintah. Lagée ureuëng tanyong, "Ilôn hana khusyuk ku, hana kutu'oh khusyuk droe lam seumayang. Na wajéb seumayang keu lôn, sabab meuhana khusyuk geupeugah teungku ladôm han sah seumayang." Nyoe. Meunyoe takalon deungon amalan kalbi, han sah. Teutapi, adak hana khusyuk, seumbahyang teutap wajéb. Man kiban cara wajéb ilôn hana khusyuk? Wajéb seumbahyang karena peurintah Allah. Allah neupeugah, "Aku tidak menjanjikan kepadamu tentang balasan akhirat di alam sana. Tetapi masalah kebutuhan gata dalam dunia nyan ka na dalam jaminan Lôn." Bék tapeususah droe geutanyoe, até trok-trok malam beuet lagée nyoe. Leubeh-leubeh nyoe beuet alumni, beuet persatuan alumni. Hék teungku bak tapeusapat ureuëng keulai. Lé meusapat-meusapat i balée jameun tameuruboh-ruboh sarimi. Tapajoh bu ngon campli kina. Óh watée uroe nyoe lé geutanyoe ka geutem gurée-gurée geutanyoe. Geujeumbatan, geutem jak meuduek-duek keumbali. Geupakat geutanyoe bék jiôh teuthat, bék roh ureuëng boh kitab. Artinya boh kitab pun hana tangieng lé, hana meurusan lé tanyoe deungon bahasa kitab. Sayang keu geutanyoe. Geumeuseuleuah, geumusyawarah, sabe-sabe gurée ya geuh, gurée geutanyoe. Kiban cara ureuëng nyoe nyang ka geuwoe-woe, nyang peureunah geudaftar droe dayah Darul Aman, nyang meumungkinkan trok bak teumpat geujak, taci peugét ikatan alumni keulai, paleng kureueng tabeuet lé geutanyoe sibuleuen-sibuleuen sigoe. Walaupun nyang tabeuet nyan lé geutanyoe kitab Jawoe meunyoe uroe nyoe. Pakon beuet kitab Jawoe? Hai simeunan jitunggu. Teungku awai woe, até dayah beuet kitab Arab, watée trok u gampông ka beuet kitab Jawoe. Ha, teungku awai woe. Nyoe meunan kah? Ha, hai meunyoe geukheun kitab Arab, mazhab ju. Nyan roh taplueng-plueng gara-gara mazhab nyan keuh. Até tangieng nyan han deuh-deuh. Ha, oh, tangieng ho laén deuh. Hana aman teuh. Masalah kitab beurangkapeue kitab, nyang peunteng roh tanyoe lam kawan ureuëng jak deungoe agama. Masalah jeuet ngon han jeuet nyan hana urusan ngon geutanyoe. Tugaih geutanyoe hadir bak majlis ilmu. Faedah ka teuntèe na. Peue faedah jih? Geupeuamphon desya lé Allah. Nyan lam hadih ju geupeugah. Ureuëng jak bak majlis ilmu, mulai phon tateubiet geupeuamphon desya lé Allah, nyang ubena lat batat kayèe batèe, nyang meurumpok ngon langkah ureuëng jak beuet, nyang meurumpok ngon ureuëng jak beuet, nyan ubena makhluk nyang na lam donya nyoe. Pulom teungoh tajak tatem meuseulaweuet-meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nyan teungoh tajak itu nyoe, teungoh tajak jak, teungoh tajak bak teumpat beuet, desya tanyoe geupeuamphon lé Allah, lat batat kayèe batèe ilakèe amphon beu desya tanyoe, teungoh tajak nyan tameuseulaweuet ateueh honda. Bak tajak nyan tameuseulaweuet, nyan seulaweuet tanyoe nyan ijak-jak ban saboh nyan. Trok laôt ijak. Geucok lé malaikat geupeuplueng-peuplueng ban saboh nyan, mandum makhluk geutanyoe. Soe droe keu lagak that? Ijaweueb lé seulaweuet, "Lôn nyoe adalah seulaweuet nyang ibaca lé si pulan keupada Baginda Muhammad." Kareuna ikalon lagak that, eungkot-eungkot imeuseulaweuet. Pahala keu soe? Eungkot hana peureulèe pahala. Pahala keu awak meuseulaweuet. Geubri lé Allah. Nyang ata nyan ka teuntèe geujok lé Allah Taala. Dan Allah Taala nyang neumeujanji ngon geutanyoe, masalah dunia tanyoe nyang geutanggong lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bèk ragu tanyoe deungon tanggong jaweueb Allah. Sesuatu yang telah Allah Taala tanggung itu ada. Allah Taala telah bertanggung jawab itu ada. Bèk tapeuragu droe teungku. Salah-salah brat tapeuragu droe, geutanyoe na tajak beuet, berarti meragukan dengan ketentuan Allah. Salah-salah, naudzubillah, murtad. Ureuëng nyang geujak mita péng uroe malam, geukeubah harta, meukuyan inoe lam donya, reuncana geuneuk keubah pusaka keu aneuk geuh. Tanyong lé ureuëng, "Keupeue neukeubah péng dum, keupeue neukeubah tanoh blang meulimpah jai? Maté-maté lôn bèk deuk aneuk ku." Nyan bahaya akidah geuh nyan. Ureuëng keubah harta keu aneuk, nyan beubahaya. Meunyoe kon geukeubah keu pangkai di ibadat, keupeue neukeubah blang dum? Teukeudi meunyoe maté-maté lôn bah ipeubloe siat lé ngon ijak beuet. Ngon ipeudong agama Allah Taala, ngon ibantu agama Allah Taala. Meunyoe lagèe nyan taniet nyan jeuet, tapi teungku han ringan teuh. Peugah barang keupeue jeuet, nyan taplueng hidayah kan ya teuka gasien. Meugah-meugah na ringgit, trok Malaya ka idrop. Krim lé keunoe, nyang lé ureuëng putra na kapeue, pane na rali keu woe. Idrop, drop. Hana, péng nyan tamita tan, até hana tamita dum. Geubri lé Allah, peue susah teuh. Allah Taala ka lheueh neupeugah kepada ureuëng nyang beriman, "May yattaqillah," manusia yang bertakwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja." Masalah tanyoe lam donya, Allah nyang bri, Allah nyang peugla. Ubé raya masalah bak gob, itu nyang biasa dah. Hana jeuet keu beuban teubiet. Pakon hana jeuet keu beuban? Karena tanyoe ureuëng takwa. Ureuëng takwa nyan soe lé? Ureuëng nyang ka geubri keamanan lé Allah. Soe nyang geubri keamanan lé Allah? Adalah para wali-wali Allah. Kiban cara ngat jeuet keu wali Allah? Han jeuet jiôh meusihah ngon ileumèe agama. Jeuet keu droe ngku, nyang bèk tajak beuet geutanyoe beujeuet keu aulia nyan hana barang. Nyang keu peunak beuet upah ngat jeuet keu aulia. Hana ngku. Gohlom na dayah geucetak aulia. "Inna auliya Allah," Allah neupeugah, "la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Para aulia-aulia Allah, mereka tidak pernah gundah dengan urusan dunia. La khaufun 'alaihim. Bèk ilèe tapeugah jeuet keupada ureuëng nyang susah raya panyang, meubeuban geutan. La khaufun 'alaihim. Aulia-aulia nyan hana ya geusapeue. Wa la hum yahzanun. Meulimong hana ragu geuh. Mubacut pih han gundah geuh. Padahai gobnyan mantong tinggai lam donya. Prinsip donya, ad-dunya darul hazan. Dunia ini tempat penuh dengan hazan, kegundahan. Mandum ureuëng susah lam donya nyoe. Leubeh-leubeh lagèe lawét nyoe, di tatanyong nyan ho nyang tatanyong geuh susah. Jareueng ureuëng geukhém lawét nyoe. Di tatanyong kiban, hana can. Ikah kiban, gekah ni. Mang pakiban, lagèe nyan ju. Kiban lagèe nyan, taeulom deuh. Kiban taeulom, hom tapulang bak Allah. Susah, hana teupat deuh. Pakon hana umpat deuh, salah droe teuh. Nyoe kon keudroe lôn peugah. Ilôn sira kupeugah keudroe ko. Bèk neupiké nyan biang ka geupeugah aju-aju nyan, nyan geuleupu, dan kupeugah keudroe ku ilôn. Ha, teuma karena na mic deungoe droeneuh. Ha. Hai meunyoe teukeudi kon teungoh lôn peugah keudroe lôn, masalah lôn pribadi. Ata'murun nasa bil birri wa tansau anfusakum. Hanjeuet itu nyang tapeugah keu gob tuwoe teuh keudroe teuh. Sira tapeugah keu ureueng laén, taingat keudroe. Ubé-bé ék taingat. Supaya lé geutanyoe pingat seulamat. Allah Taala ka lheueh geujamin masalah dunia inoe. Tanyoe tinggai lam dunia dalam jaminan Allah. Masalah jatah dalam dunia ka lheueh na dalam jaminan Allah. Bèk tapeususah droe teuh. Nyang hana geujamin lé Allah Taala tamong syeuruga uroe kiamat. Nyoe.